predikador Kandela, Sedney Isidora. Palabra di Dios no sa faya. Un felis atardi nos kier extende na cada un di bosan cu awe tardi un bia mas ta hunto cu nos den nos dushi y bunita programa E Fe di Hesus. Awe tardi nos ta sumamente contento cu e reaccionnan cu nos a haya di parti di nos nos publico, personanan cu a manda nan peticionnan di oracion y awe tardi mi ke bisa bo cu nos tin nos peticionnan di oracion akinan de la manera cu nos lo bay haci oracion pa cada persona cu a comprende e plan cu nos tin, despensa, de la manera cu nos ta entregá nos petishon di orashonnan, tin kaminda ku nan ta yama nos tin buska nan i tambe nos tin personanan ku a bin te kaminda nos ta i bin trese nan petishon di orashon. Awe tardi nos tin un kart di orashon ku orashonnan ku hendenan a pidi den dje. Mi ke bisa bo ku mi ke pidi mi diskulpa ora mi purá mi a laga e papel Ku e nòmbernan, pero mañan, mañan no, djabièrnè nochi, mera tardi, nos lo bai na trese e nòmber di personanan ku a entregá e petishonnan di orashon di la manera ku nos for di ayera a kuminsá resa pa famianan ku a entregá nan petishonnan di orashon. Awe tardi mi ta kere ta sumamente importante pa nos ban yama riba nòmber di Señor pa na promé lugá Tur e personanan i nan nòmbernan ku a wòrdu skibí den e kaha di orashon, bo nos ta bai hasi orashon pa nan i tambe nos ke rekordá kada un di nos ku si nos tin petishon den orashon, nos sa nos den tempu sumamente difísil, si nos tin petishon di orashon ta sumamente importante pa nos por yama na sinku 28 0768 òf 738 21 29 kaminda ku nos Mes lo pasa i asina nos lo tuma e petishon di orashon, nos lo tira nan den e kas di orashon akinan kaminda ku nos lo bai na hasi orashon den e 20 dianan di estudio ku nos tin netamente pa bo famia. Ok? Awe tardi mi ta kere nos ta hasi orashon pa e kas di orashon i tambe nos ta hasi orashon pidi Señor presensia di Señor pa e programa djawe tardi. Mi ta pidi Danny ku e por bai huntu ku nos den palabra di orashon. Laga nos resa. Amante Tata ku ta goblerná altura di shelu, awe nochi Señor nos ta gradisí bo inmensamente kon bo a habri oportunidat pa nos i tambe pa tur esnan tambe ku ta sintonisá nos. Nes momentonan aki Señor mi ta pidi pa kada un di nos Señor nos mentenan por ta habrí i pa asina nos por komprondé e mensahe di awenochi i tambe muy espesialmente pa tur esnan ku a konfia den Señor i a depositá nan petishon di orashon. Nos sa ku tin hopi hende ku a hasi orashon pa nan kasnan, pa nan famianan, malesanan i tambe muy espesial pa nan bida espiritual. I esei, nos Dios, nos sa ku abo ta preokupá pa kada un parti di nos kurpa i kada un parti tambe di nos preokupashonnan. Nes momentonan aki, Señor, nos ta pidi Bo pordon si akaso nos a faya ku Bo, i ku asina, Señor, nos kada un por ta limpi Bo dilanti, ku asina nos por skucha na Bo palabra awe nochi. Ta ku nos resto di anochi ki mi ta pidi Bo, no pasobra tin nada bon den nos, pero e dushi poderoso nòmber di Bo Yu ku ta Kristu Hesus. Amen. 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 Ok, n'e momentonan aki mi ta kere sumamente importante pa bo por konfia den Señor i tambe tur loke ku nos a pone Den e kart di orashon den e 20 dianan aki, Dios lo bai na kontestá nos orashonnan. Ok, awe tardi, promé ku nos bai den e di dos informashonnan di e e ser di informashonnan ku nos tin pa bo, mi ta kere sumamente importante pa mi por trese un parti di resumen di un highlight di kosnan ku nos a papia djaluna anochi. Anto p'esei mi ta kere ta sumamente importante pa nos komprondé ku ku Beibel ta bisa nos ku guera kuminsá den shelu. Anto esei ta sumamente importante pa nos komprondé awe tardi ku tur problema a kuminsá den shelu. Anto p'esei awe tardi mi ta kere Kada un di nos, kada un kristian, no ta importá di kua iglesia, di kua denominashon i i di bou di kua pastor bo ta, pero mi ke bisa bo ku loke mi ta bai splika awe tardi. Ta sumamente importante pa bo komprondé esaki pasobra e tin di aber ku bo bida spiritual. Anto mi ke bisa bo ku den buki di Revelashon diesdos versíkulo shete Beibel ta bisa ku tabatin guera den shelu. Mi ta pidi Danny pa e por hosé pa mi Revelashon diesdos ta un resumen di loke ku nos a pasa siman pasá. Siman pasá no djaluna, no bèrdat? Ke ta bisa? Revelashon diesdos versíkulo shete. I tabatin guera den shelu. Miguel i su angelnan tabata hasi guera kontra e dragon, i e dragon i su angelnan tabata hasi guera. Ok, Beibel ta bisa nos ku tabatin guera den shelu. Anto esei ta importante pa ami ku bo komprondé ku pasobra si Beibel bisa nos ku tabatin guera den shelu, siguramente ta tin guera den shelu. Anto mi ke bisa bo pa bo komprondé e guera tabata entre dos partida. E tabata entre Miguel i su angelnan i e dragon i su angelnan. Wak, e ta sumamente importante pa bo komprondé kiko ta e kulminashon di e guera ku ta den shelu. Wak, e ta importante pa bo i e ta importante pa ami. Dikon? Paso, wak, mi ke pa bo komprondé ku e guera ku kuminsá den shelu, ku ta un guera kósmiko, un guera spiritual, e guera ei ta bai kaba aki bou na tera. Anto, mi ke bisa bo ku nos ta meimei di e guera. I p'esei, ora bo ta mira tur e señalnan ku ta sosodé rònt mundu, bo ta mira tur e pandemianan ku ta pasa, ku e mundu a haña un sla kompleto dor di un pandemia. I bo ta mira kasi tur gobièrnunan tin problema dikon pasobra wak ora ku nos yega na final di e historia di e guera spiritual ku a kuminsá den shelu, nos komo ser humano ku ta meimei di dje ta sinti su influensia. I ta p'esei Dios ta usa e señalnan aki pa asina yama nos pa nos por bira nos kara pa Dios. Nos ta ban resa Isaías dieskuater, versíkulo diesdos te dieskuater. Esaki ta e kulminashon di loke a pasa den shelu. Ban wak ki Beibel ta bisa pa nos komprondé mas mihó kiko Beibel ke bisa nos. Revelashon, despensa, Isaías dieskuater, versíkulo diesdos te dieskuater. E ta bisa asina aki, Mira kon bo a kai for di shelu, o strea di mardugá, yu hòmber di meinta! Bo a wòrdu tirá riba e tera, abo ku a debilitá e nashonnan. Ok, Beibel ta bisa nos ku Lucifer No directamente a wòrdu tirá riba e tera kinan, el wòrdu tirá den universo. Anto ta importante pa bo komprondé ku Dios a pone un lei di protekshon pa tur e mundunan. Pasobra Dios tabata sa ku e enemigu tabata trata di drenta i goberná e mundunan. Pero desafortunadamente, ora ku e mundunan a nenga e entrada di enemigu i nan a obedesé Dios, Ora ku nan yega na e mundu ku ta pertenesé na nos, bou di e guia di Adam i Eva, Beibel ta bisa nos kiko? Ku piká a drenta den e mundu akinanan pasobra nos mayornan a desobedesé Dios. Beibel ta bisa nos ku Dios a bisa Adam ku Eva, Fo'i tur palu bosan por kome, pero for di e palu di konosementu di bon i malu bosan lo no kome. Esei tabata e lei di protekshon pa kiko? Pa pa e pa protekshon di e mundu aki. De la manera ku e enemigu no por drenta na e mundu aki i goberna e mundu. Importante. Kiko mas? Ma bo a bisa den bo kurason. Ok, wara un ratu. Beibel ta bisa nos ku Lucifer a bisa den su kurason, ku ta su mente. Wak. Tin algu sumamente importante akinan pa bo komprondé, ku Dios ta resa nos mente. Wak, Dios sa kiko ami ku bo ta pensa. Pa apesar ku enemigu no por resa nos mente, pero Dios Todopoderoso, e si sa kiko bo ta pensa den bo mente. I na un dado momento, ora ku E problemanan a eskalá den shelu. Beibel ta bisa nos ku Lucifer a kuminsá pensa den su kurason, den su mente. Kiko el a pensa? Ban wak. Lo mi subi na shelu. Beibel ta bisa nos. ku Lucifer a kuminsá pensa, Lo mi subi na shelu. Apesar ku Lucifer tabata subi riba e seru santu di Dios i e tabata buig pa duna adorashon na Hesus, den su mente e tabata envidioso i el a kuminsá kiko? Kuminsá bisa. Lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios. Lo mi hasi mi trono mas haltu ku e streanan di Dios. Kiko mas? I lo mi sinta riba e seru di asamblea. Beibel ta bisa nos ku Lucifer a envidiá e trono ku tabata tin riba e seru di asamblea. Nan bisa bo alu. Riba e seru di asamblea tabatin un trono, pero e trono ku tabatin na e seru di asamblea, e seru, e seru di bijeenkomst, kaminda tur ser kreá di tur e mundunan tabata bin einan pa duna honor i gloria na Hesus ku a krea tur kos. Bo tabata sa ku Hesus a krea tur kos? Bo tabata sa ku den Beibel e ta bisa ku dor di Hesus tur kos a bini na eksistensia? I Hesus riba e seru santu di Dios, riba e seru di asamblea, tabata sinta riba e trono kaminda tur ser kreá di tur otro mundu tabata bini pa duna Hesus E adorashon ku e meresé komo e Dios ku a krea tur kos. Lucifer ta bai nan. E tabata buig pa Hesus, pero den su mente Hesus tabata mira ku e tabata envidiá e stul. Wak, skucha bon. Kiko tabata e problema di Lucifer? Dikon e guera a a oumentá El a eskalá ku Hesus mester a saka Lucifer fo'i den shelu. Wak, e problema di Lucifer ta ku no solamente e tabata kier a sinta riba e stul di Hesus, pero e tabata kier e adorashon ku Hesus tabata haña. Wak, mi kier pa bo komprondé, no lubidá e kos aki nunka, ni maske den kua iglesia bo ta. Ni maske bou di kua pastor bo ta wòrdu dirigí. E problema di Lucifer den shelu, su problema tabata ta adorashon. Beibel ta bisa nos ku Lucifer a envidiá e stul kaminda ku Hesus tabata sintá i Hesus tabata haña e honor komo Dios ku a krea tur kos. Kiko mas? Na e partinan mas retirá di nort. Aha, einan ta ta e seru di asamblea. Kiko mas? Lo mi subi mas haltu ku e alturanan di e nubianan. Mira, e ta pensa den su mente, pero Hesus sa i Hesus ta mir'é. Amen. Kiko mas? Lo mi hasi mi mes meskos ku e Haltísimo. Beibel ta bisa nos ku Lucifer a kuminsá ilushoná ku e ke su mes Pareu ku e Altísimo. E tabata kier a sinta riba e stul di e Altísimo. E tabata kier e adorashon di e Altísimo. I Beibel ta bisa nos, guera a kuminsá den shelu. Wak, e promé kos ku Hesus a hasi ta di baha Lucifer for di e ser di asamblea. Dun'el e òrdu pa e ba for di e selu. No e so, pero huntu ku un terser parti di angelnan ku e el a manipulá nan, el a gaña nan di la manera ku nan a bai kontra gobièrnu di shelu. I por último Beibel ta bisa nos ku Lucifer a wòrdu saká for shelu i Lucifer a pasa na e mundunan wak na unda e por manipulá i drenta. E Bijbel ta bisa nos ku Lucifer, ku a wòrdu yamá Satanas, a tumba Eva, tumba Adam, i Lucifer ta goberná e mundu akinan. Apesar ku e mundu a wòrdu kreá pa Dios, Lucifer ta goberná e mundu akinan. Dikon? Pasobra ora ku Adam ku Eva a engendrá yu, a haña yu, nan haña yu pekador, yu di hende ku ta pertenesé na e enemigu. Mira awe tardi. Mi ke bo komprondé ku Lucifer, ku ta Satanas, ku ta e dragon, su mente no a kambia. Meskos ku e guera a kuminsá den shelu, asina e guera ta bai terminá na tera, pero Lucifer tin e mesun intenshon di wòrdu adorá. Kòrda, no lubidá kon e guera kuminsá. No lubidá ku Lucifer tabata envidioso. Tur loke ku Lucifer tabata ke ta, e kier a sinti riba e stul di e Altísimo. E tabata kier e adorashon ku e Altísimo mester a risibí. Dor di ken? Dor di e sernan kreá. Ami ku bo ta ser kreá. Anto mi ke bo komprondé ku Dios ke pa nos adorá Hesus. Dios no ke pa nos adorá e enemigu. P'esei awe tardi e ta importante pa ami ku ami ku bo komprondé kon tur kos a kuminsá. Awe tardi mi ke pa bo komprondé ku Lucifer tabata deseá di wòrdu adorá. I esei nos hañ'é den e promé parti di e estudio di djaluna. I awe nos ta bai desaroyá un otro un tema ku ta bai sigui meskos, pasobra despues ku Dios a mira nos kondishon komo pekador, Beibel ta bisa Dios a stima mundu asina tantu ku el a manda su úniko Yu pa tur ku kere den dje no bai pèrdí ma e bida eterno. Anto Dios a traha un plan pa ami ku bo hala na banda di Dios. Dios a traha un plan pa saka nos fo'i man di e enemigu i pa nos bin den man di Dios. P'esei awe tardi laga nos pasa na e di dos informashonnan di e lès di e mensahe di e tres angelnan. Ban wak kiko e estudio ta bisa nos awe tardi. Les numero dos. Ok. E ora ei mi a mira un angel ku ta bula haltu den laira. E mester a trese pa e habitantenan di mundu, pa kada rasa i tribu, pa kada idioma i pueblo, un mensahe. Un bon notisia ku ta keda semper via na vigor. El a grita ku stèm duru, Tene rèspèt di Dios i dun'é gloria. Ok, importante. Beibel ta bisa nos ku e promé spièrtamentu pa e mundu ku nos ta den aktualmente ta ku e angel ta bisando nos tene rèspèt di Dios i dun'é gloria. Mi rumannan, mi ke bo komprondé ku apesar ku nos ta den un pandemia, apesar ku nos tin problema di gobièrnu, apesar ku e gobièrnu no por haña otro, mundialmente tin problema, wak tin pandemia, hende no tin un salida, e angel ta pasa i e ta bista rònt mundu, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo, i e angel ta bisando nos, Teme Dios i dun'é gloria. E angel ta trese e promé spièrtamentu ta pa e ser humano riba mundu sali fo'i man di e enemigu i bin den man di Dios. Wak, un di e motibunan ku Dios ke pa nos sali for di e man di e enemigu ta E ta bisa nos awe tardi, teme Dios i dun'é gloria. Wak kiko e angel ke bisa nos. Kiko e angel ke spièrta tur nashon, tur tribu, tur lenga i tur pueblo, tur iglesia i tur pastor. Kiko e angel ke bisa nos? Ban wak screen. Pa rekordá E angelnan ta mensaheronan di Dios. Nan a risibí grasia den bista di Señor. Dikon? Pasobra nan a komprondé e mishon i nan ta yen di zelo pa e obra di Señor. Loke mi ke bisa bo ta awe tardi. Ora ku Beibel ta bisa nos e angelnan, e ta rekerí na mensaheronan di Dios ku mundialmente ta prediká e mensahe di tres angel. Wak, mi ke bisa bo nan, nan tin selo pa obra di Señor. Wak, nan a komprondé nan yamada. Wak, esei ta importante pa ami ku bo komprondé, pasobra wak, e mensaheronan aki ta mensaheronan no di iglesia, ni di pastor, pero mensaheronan di Dios. Amen. Importante, ruman. Kiko mas? Ban skri. Génesis unu versíkulo Awor dos. su bira karakterístika di e mensaheronan. Ban wak kinan karakterístika ta. E tera tabata sin forma i bashí, i tabatin skuridat riba superfisio di e abismo, i e Spiritu di Dios tabata move riba superfisio di e awanan. Beibel ta bisa nos ku e karakterístika di Spiritu di Dios na prinsipio tabata move. Esei ta nifiká ku awe meskos ku e mensaheronan tabata hendenan ku ta move. Wak, no ta importá ke bo bisa di nan. Wak, no ta importá ke bo laga sa di nan. Loke ta importante ku nan a risibí e mensahe i nan ta partié. Importante, mi ruman. I awe tardi, mi ruman, mi ke bisa bo ku Señor tin un mensahe pa e pais akinan. Kiko mas? Debí ku e habitantenan di mundu i asta esnan ku Dios a skohe pa represent'Ele no a respetá Hesus komo Dios, e promé angel ta anunsiá un bon nobo na e mundu, respetá Hesus komo Dios. Gloria Dios! Wak, un di e promé kosnan ku Nos mester komprondé awe tardi loke ku e angel ta spièrta e mundu kuné, ta teme Dios i dun'é gloria, ku ta nifiká pa nos duna honor i gloria na Hesus komo Dios. Mi hermano, awe tardi mi ke bisa bo algu pa komprondé. Si bo ta den un iglesia i nan bisa bo ku Hesus ta un profeta, bo tin problema ku Dios. Dikon? Pasobra tur loke ku e angel bisa ta evidensianan di Beibel. Beibel tin evidensia ku Hesus ta 100% hende i 100% Dios. Ke bo ta bisa? Gloria na Señor. I awe tardi mi ke bisa bo un kos, mi ruman. Pa bo komprondé, pa Dios hala nos na banda for di man di enemigu i pone nos na banda di Dios, e promé kos ku nos mester hasi ta kuminsá kere pa fe ku Hesus ta Dios. Amen. I Beibel tin evidensia. E ta bisa nos Ku hasta esunnan ku Hesus a skohe, ku ta e hudiunan, no kier a rekonosé Hesus komo e Mesias. Awe tin iglesianan ku ta siña bo ku Hesus ta un profeta, ku e no ta Dios. I awe mi ke bisa bo tin organisashonnan grandi mundial ta bisa bo ku Hesus ta igual ku Mohamed. Pero awe mi ruman, Beibel ta bisa nos ku e promé angel ta pasa den e pandemia akinan, den e problema ku tin di gobièrnu. I e angel ta pasa i e ta gritando, no solamente na Kòrsou, na Aruba, na Boneiru, na Sint Maarten, na Venezuela, na Europa, na Afrika, na Haiti, na rònt mundu. Teme Dios i dun'é gloria. Awor, ora ku e angel bisa nos, Teme Dios i dun'é gloria, nos mester tin evidensia bíbliko ku Hesus ta Dios. I p'esei awe tardi mi ta bini bo evidensia ku esun ku nos ta resa n'e, ku e ka di orashon aki ta Dios. I pa bo komprondé ku Hesus ta Dios. Ban screen. Pa skapa nos for di e akusashon di Satanas, nos mester aseptá ku Hesus ta Dios, hende. Ok, wak. Awe tardi mi ke bisa bo algu. Si bo ta den un iglesia ku ta siña bo ku Hesus ta un profeta, bo ta den man di enemigu. Bo ta den man di Lucifer i Satanas. Dikon? Pasobra Palabra di Dios tin evidensia ku Hesus ta shen por shento hende i Hesus ta shen por shento Dios. Ban wak e evidensianan. Ban skrin. Satanas ta engañando hopi pero hopi hende na es mundu aki ku Hesus ta un profeta i despues ku hendenan kere esei Satanas ta akusá nan dilanti Dios. Beibel ta konfirmá ku Hesus su akusashonnan ta di su akshonnan ta di un Dios. Ok, importante, wak, e enemigu E ta astuto. Meskos ku el a skibi un terser parti di angelnan den shelu, asina nos ku nos Danny. Wak, e ta gaña nos. Wak, e ta tata di mentira. Wak, e ta gaña hendenan aki bou. Wak, meskos el a gaña e un terser parti di angelnan den shelu, e ta gaña e personanan aki bou. Wak, e ta bisa nan ku Hesus ta un profeta. I wak, ora ku e bisa bo, wak, diabel no, e ta paga tur su trabounan malu. Por ultimo e ta mata bo tambe. Wak, e ta bisa bo i e ta siña bo ku Hesus ta un profeta. I ora e kaba bisa bo ku Hesus ta un profeta Danny, e ta bai bisa Dios, mira ei, mira ei. Ha? Hesus ta Dios te, mira ke nan ta bisa ei. Mira ke nan ta kana bisa hende. Mira ke nan ta kana bisa kas pa kas. Pasobra e ta un akusadó. Wak, su plan ta pa ora nos ta na su banda, e bisa Dios, mira, ta pertenesé na mi. Anto awe tardi, mi ke bo komprondé ku e angel ta bisa teme Dios i dun'é gloria, pasobra tin evidensia, Beibel, Beibel tin evidensia ku Hesus ta Dios. Mi ta kere ku Hesus ta Dios. Awe tardi mi pregunta ta, bo ta den un iglesia, nan ta siña bo ku Hesus ta Dios? Paco Bibian ta bisa no benta nomber di iglesia, pero pa den programa aki nan nos tin autoridad di shelu pa mi bisa awe tardi ku Testigo Jehovah nan ta siña bo ku Hesus ta un profeta. Awor mi no tin nada kontra e Testigo Jehovah, pero wak su siñansa ta hiba hende fièrnu. I mi ke bo komprondé ku e moslim ta bisa bo ku ken? Ku Mohamed, ku ta nan profeta, ta igual ku Hesus. I awe tardi ami ke bisa bo ku Hesus ta mas ku Mohamed, pasobra Hesus ta shen por shento hende, Hesus ta shen por shento Dios. Einan bo ta mira dikon e mensahe mester bai mundial. Pasobra e testigo Jehová nan mester skucha i pa nan sali for e man di enemigu. Pasobra Hesus tin evidensia ku Hesus ta Dios. E moslim mester komprondé. Ku Beibel ta bisa nos ku e angel ta pasa i e angel ta grita, Teme Dios i duna Dios gloria. Ta pa e e e e komprondé ku tin evidensia bíbliko ku Hesus ta Dios. Bo sa, mi tabata kombersá ku un mucha hòmber arabir i ku ta kere ku Mohamed ta igual ku Hesus. I na un dado momento Dios a revelá mi pa mi puntr'é unda Mohamed ta. Anto e di ku mi Mohamed ta morto, drumi den kai morto. Mi di kuné, pero mi Hesus ta bibu. Wak, paso mi Hesus a resusitá. Paso morto no por a kontené den graf. Dikon? Paso e ta tin poder den su mes. Wak, mi ke bo komprondé ku Hesus ta 100% hende i 100% Dios. Ban wak evidensianan bíbliko. Ban wak nan. Ban skrin. Hesus ta omnisente. Wak, Hesus sa tur kos. Wak, bo por gaña Hesus. Wak, e ta omnisente. Wak kon Beibel ta bis'é, pa bo komprondé di mi Hesus. Hesus ta omnisente, Kolosensenan dos, versíkulo tres, Den kende tur e tesoronan di sabiduria i konosementu ta skondí. Bo ta mira? Wak, den Hesus tur e tesoro. di konosementu i sabiduria ta ken? Den Hesus. Dikon? Sino Dios no. Wak, Salomon tabata un hòmber sabí. El a pidi Dios sabiduria, Dios a dun'é. Pero wak, bo por kompará Salomon ku Hesus? So Hesus ta Dios. Laga mi splika bo algu bo komprondé. Wak, pa Hesus por a bringa e guera di piká, e mester a bisti karni humano. Anto vense piká den karni. Pero el a bringa e guera ei kontra piká manera humano, ku karni humano. E no a bring'é ku divinidat. Tabatin kosnan ku Hesus tabata hasi komo Dios, manera kiko? Pordoná piká di hende ki bo. Ano den? Tabata pordoná hende su piká. Hesus tabata hasi sierto kos ku tabata mustra ku Hesus ta Dios. Ok? Na e momentonan aki laga nos ban un break i nos ta bin bèk. Sintonisá Aktualidat. Presentá pa Marula Chirino, lider polítiko di partido polítiko Awor Ta Basta, tur djamars anochi shetor pa ochor. No pèrdele! Bo ta un biahero, turista, ku ta gusta keda na un bon hotel? Ku ta dediká ta duna bon servisio, un kushina ekselente, estilo bufete? Hyatt Place Aruba. Wow! Kaminda bo por relax, baha bo stress ku un bunita bista. Mi ta rekomendá bo Hyatt Place Aruba, pegá ku Airport Reina Beatrix. Mi ta djis laga bo disfrutá di e bunita bista di Aruba. Hyatt Place Aruba pa reservashon, hyattplacearubaairport.com. E fe di Hesus ta presentá e último yamada pa un mundu den skuridat. E mensahe di e tres angelnan, un evangelio pa henter mundu, pasobra e huisio a kuminsá pa nos mundu. Ah, wèl. Wak pa bo ta klabá na Bons TV for di shetor te ku ocho or di anochi kuminsando dia 20 di juli te ku augustus ku bo ruman den Kristu, Sidney Isidora, ku tópikonan importante pa e tempu di kual nos mundu ta den dje. Pa mas informashon yama 528, 0768. No laga niun niun hende konta bo. Di e temanan aki, bo mes tin ku sintonisá i skuch'é. E promé, i e di dos, i e di tres angel ta pasa bai. Wak pa bo ta on. Atenshon tur televidente, tur djaweps di shetor pa ochor djanochi aki na Bons TV, Kapitan Henry Veres Visser ta presenta Turismo, Aviashon, Nautika, Desaroyo, Ekonomia i Progreso kon Kariño. Un persona ku vasto eksperensia ku apoyo di Organisashon Mundial di Turismo, tumando na konsiderashon nos nivel edukashonal. Nos lo apliká prinsipionan di UNESCO. Ban subi nos inteligensia. E ora a yega. Palabra di Dios ta bai kai manera martin riba kabes dje klabu. Fundashon Fe di Hesus ta presentá nos predikador Candela, Sedney Isidora. Palabra di Dios no sa faya. Sí, ta pa nos komprondé awe tardi, mi rumannan, ku Hesus pa e por a vense piká den karni, Hesus mester, Dios mester a enkarná den e persona di Hesus. Pero e tabata ta 100% hende i e tabata 100% Dios. P'esei ta importante pa nos komprondé ku Hesus ta Dios. P'esei bo tin ku komprondé ku e angel ta pasa, e angel ta bisa, Teme Dios i dun'é gloria. Loke ta nifiká ta ku e angel ke pa nos komprondé ku Hesus ta Dios i tin evidensia. Ban screen. Ban e screen pa nos wak. Hesus ta inmutabel. Sí, kon Bijbel ta bis'é? Hebreonan 13, versíkulo 8, Hesukristu ta meskos ayera i awe i semper. Bijbel ta bisa nos ku Hesus ta ayera, awe i Hesus ta ei pa Semper. semper. Gloria na Dios. Amen. Kiko mas? Ban wak. Wak e evidensianan. Autoeksistensia. Juan sinku binti i seis, Pasobra meskos ku e Tata tin bida den su mes, asina el a duna e Yu tambe pa tin bida den su mes. Beibel ta bisa nos ku Hesus tabatin bida den su mes. Wak p'esei morto no por a kontené Hesus den graf. Pasobra Hesus tabatin poder den su mes. Wak, mi ke bo komprondé un bia mas. Ku ora e angel ta bisa teme Dios i dun'é gloria, ta nifiká ku e angel ke pa nos komo ser humano sali fo'i man di e enemigu i bin den man di Dios, rekonosiendo ku Hesus ta Dios. Mientras tantu bo ta kere ku Hesus ta un profeta, bo lo den man di enemigu. Kiko mas importante? Resurekshon i bida. Juan 11, versíkulo 25, Hesus a bis'é, Ami ta e resurekshon i e bida. Esun ku kere den mi lo biba maske ku e muri. Beibel ta bisa nos ku Hesus a duna nos un speransa. Wak, Hesus a bisa nan, Ami ta e kiko? E resurekshon i e bida. Wak, awe tardi Hesus ta bisa nos, Ounke bo muri, si bo kere den Hesus, lo bo tin bida. Wak, ken hende por hasi kos ei? Kua hende por dam un siguransa di bida eterno? Hesus! Dikon? Pasobra ta Dios, mi ruman. Kiko mas? E ta santu. Lukas unu versíkulo 35, I e angel a kontestá i a bis'é, Spiritu Santu lo bin riba bo, i e poder di e Altísimo lo sombrá bo. I pa e motibu ei esun santu ku tin ku nase lo wòrdu yamá e Yu di Dios. Gloria a Dios, Hesus ta santu. Laga nos sigui. Ban un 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 mas, ban un tèst mas. E ta reprendé demoño. Hesus ta reprendé demoño mesora i wak e tèst ki nan keda bisa. Kiko nos tin di hasi ku bo, Hesus di Nazaret? Esaki ta e wak, ora ku hende tabata demoniá i ora ku Hesus a yega serka, Wak, e demoñonan ta papia den hende. Nan ta puntra Hesus, Ke ta ki bo, ban, ban, ban e tèst? Ke ta bisa Castillo? Kiko nos tin di hasi ku bo, Hesus di Nazaret? Wak, nan ta papia, kiko sigui? Bo tin pa. No, no, bo a bin. Pa destruí nos? Sí. Mi sa ken bo ta. Wak, nan konosé Hesus. Amen. Dikon? Nan konosé Hesus for di e gel den shelu. Shelu. P'esei, ta e angelnan malu. Amen. Ta nan ta papia asina, so nan ta tuma posishon di hende. Anto ora nan topa Hesus, ora Hesus tabata riba tera akinan, nan ta bisa Hesus, Nos sa ken bo ta. Esun Santu di Dios, nos konosé bo. Dikon nan konosé Hesus? Pasobra fo'i den shelu Hesus a derotá nan. I p'esei awor ke Hesus ta derotá e enemigu. Kiko mas, mi ruman? Importante. Hesus a reprend'é, bisando, Keda ketu, i sali for di dje. I e spiritu impuru a bent'é abou i lag'é ta trèk di steipi, i ku gritu duru el a sali for di dje. Mi ruman wak, bo sa kuantu bia personanan ta yama nos pa nos bai saka demoño? Bo sa kuantu trabou tin pa bo saka un demoño for di un persona? Bo sa kuantu dianan bo ta keda sin drumi anochi ora bo mira e persona endemoniá? Pero ora Hesus a yega, no, ora Hesus a top'é ku e demoñonan aki, den e personanan aki, wak nan di Hesus, Ey, kiko ta hasi ku nos? Bo ta bai destruí nos? A mira so, nan sa ku Hesus ta tin poder pa hasié. Anto p'esei e tarde importante pa bo komprondé ku Hesus tin evidensia den Beibel ku Hesus ta Dios. Ban pa algun mas. Wak e ta bisa. E ta eterno. Pasobra un yu a nase pa nos, un yu hòmber ta duna na nos, i e gobernashon lo ta riba su skouder. Su nòmber lo ta Konsehero Su Maravioso. nòmber lo ta Konsehero. Maravioso, Dios Dios Todopoderoso. Todopoderoso. Ba mira wak, esun ku ta nanse, ah, ba, ban bek screen, ban bek screen. E, esun ku no nanse, e ta bisa kiko? E ta un konsehero maravioso, Dios poderoso, Poderoso. hoofdletter, kiko mas? Tata Eterno, Prens di Pas. Gloria a Dios. Dikon so e ke Tata ta unu. Ban un algun un tèst mas. Pa mi na bo evidensia awitari ku Hesus ta Dios. E ta igual ku Dios. Sí. Mateo 28 versíkulo 19. Kon e ta bis'é? P'esei, bai i hasi tur e nashonnan disipel di mi, i batisá nan den nòmber di e Tata i di e Yu i di e Spiritu Santu. Aki nan mira e Deidat, e Tata, e Yu, e Spiritu Santu, e manera kon Dios ta sigui ko, kon Dios ta funshoná, meskos ku ami ku bo ta funshoná. Tres den un. Nos ta mental, fisikal i spiritualmente. Ora Dios a krea nos, Beibel ta bisa ku Dios a krea nos kon? Den su imágen i den su semehansa. Dikon? Mesun kos ku Dios ta funshoná, asina ora Dios a krea Adam i ora Dios a krea Eva, El a krea nan manera Dios ta funshoná. Dios ta funshoná tres den un, ami i abo tambe ta funshoná tres den un. Importante, mi ruman. Kiko mas? Ban wak e. E ta lanta morto. Juan sinku, 28, No straña boso di esaki pasobra e ora lo yega den kual tur ku ta den graf lo tende su bos. Ken su bos? Hesus. Hesus su bos. Amen. Dikon? Wak e ta bisa. I lo sali esnan ku a hasi bon pa un resurekshon di bida, esnan ku a kometé maldat pa un resurekshon di huisio. Akinan e ta mustra nos e dos resurekshonnan. Wak un resurekshon di bida pa esnan ku hasi konforme boluntat di Dios i un resurekshon di morto pa esnan ku keda na lado di enemigu. Wak, mi ke bo komprondé ku no tin un rapto sekreto. Ok? Ta dos resurekshon tin. Pero e ta mustra nos akinan, ban screen bek. Ma e ora ku e Yu di hende bin den su gloria. Amen. Ah, Hesus ta bin bek. Den su gloria. I tur e angelnan santu huntu kuné, ke ta bisa Castillo? E lo sinta riba e trono di su gloria. Gloria na Dios! Hesus lo sinta riba e trono di su gloria. I kiko mas? I tur e nashonnan lo wòrdu tresí huntu su dilanti. Dilanti ken? Hesus. Dilanti Hesus. Kiko mas? I e lo separá nan un for di otro, manera wardadó ta separá karné for di kabritu. Mi ruman, awe tardi mi ke bisa bo Hesus lo separá nan manera kabritu for di karné. P'esei ta importante pa bo komprondé awe tardi ku e angel ta pasa i e ta bisa den tur e problemanan ku nos tin mundialmente, Teme Dios i dun'é gloria. Dikon? Dikon? Pasobra Hesus ta Dios. Anto djabièrnè bo ta bira dikon tambe, pa bo komprondé dikon e angel ta bisa. Kiko mas? Ban wak kiko mas ta bisa. E ta pordon di piká. Aha. Mateo nuebe, seis, Ma pa boso sa ku e Yu di hende tin outoridat riba tera pa pordoná piká. Wak e tèst aki, ke ta bisa? E ora ei el a bisa e paralítiko, Lanta, kohe bo kama i bai kas. Ban e otro un, e otro un screen. Wak esaki. Marko dos, versíkulo sinku, Hesus, mirando nan fe, a bisa e paralítiko, Mi yu, bo pikánan ta pordoná. Beibel ta bisa nos ku Hesus a bisa e paralítiko, Bo pikánan ta pordoná. Amen. Abo wak awor kiko nan ta bisa Hesus, e skribanan. Wak e. Awor tabatin algun di e eskribanan sintá einan, Sí, kina i pasa nan ku nan? tabata rasoná den nan kurason, Aha. Pakiko e hòmber aki ta papia asina ei? E ta blasfemá. Ken por pordoná piká si no ta Dios so? Gloria na Hesus. Amen. Akinan bo ta mira ku ku nan a rekonosé Hesus, apesar ku nan no kere rekonosé komo e Mesias, nan a rekonosé komo Dios inkonsientemente. Amen. Pasobra nan di, pero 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 dikon nan ta papia asina ei? Ate bo ta por nan pega e banda den. Hesus ta keda pordoná nan su piká. Ha? Nan di eskribanan, so nan ta kontra dje. Nan kere rekonosé komo Mesias. Awor nan ke mende ate ta blasfemá Dios. Pasobra ta Dios so por pordoná piká. Nan a rekonosé Hesus komo Dios inkonsientemente. Amen. Mi ruman, awe tardi mi ke bisa ku Hesus ta Dios. Amen, amen. E angel ta pasa bisa esei, bo sa dikon? Djabièrnè bo ta mira dikon. Bo sa dikon? Bo ta na bo ñapa di djabièrnè. Pasobra e Tata mes no ta husga no hende, e laga e huisio pa e Yu. Amen. E di dos angel ta bisa, e ta bisa teme Dios i duna e gloria, ku Hesus ta Dios, pasobra ora di su huisio a yega. Mi ruman, mi ke bisa bo ku nos ta bai Hesus komo hues den e huisio. Amen. Hesus ta bai husga e huesnan den mundu aki. Hesus lo bai husga e ministernan den mundu aki. Wak, nan por tene kosnan skondí, pero dilanti Dios no e por skonde. Mi rumannan, wak, nos ta bai Hesus komo nos hues. Hesus ta bai husga e mundu. Dikon? Pasobra Hesus ta Dios. Wak, esei ta pa hende komprondé ku awor aki den, ku nan ta den un iglesia, ta siña nan ku Hesus ta un profeta, pa nan buska manera pa nan sali. Sali di e. Pasobra promé ku aprobashon sera i ku Hesus sali for di lugar di di e lugar santísimo kaminda ta intersedé, bo tin problema ku Hesus. Kiko mas? Hesus ta Dios. Wak e wak un Juan bishi. unu unu. Na prinsipio tabata e Palabra. Sí. I e Palabra tabata ku Dios. I e Palabra tabata Dios. Beibel ta bisa nos ku na prinsipio tabata e Palabra, i e Palabra tabata ku Dios, i e Palabra tabata Dios. Awor wak versíkulo dieskuater. Ban skrin. Juan dieskuater unu. I e Palabra a bira karni. No, Juan un dieskuater mi sta. Juan un dieskuater. Sí. I e Palabra a bira karni i a biba meimei di nos, i nos a mira su gloria. Ke a pasa? Ke papia? Ke a pasa? I e Palabra a bira karni. Ke mende ku e Palabra tabata Dios, ke mende ku Dios a bira karni. Amen. Anto ke pasa e ora ei? I a biba meimei di nos. Sí. I nos a mira su gloria, gloria manera di E unigénito di e Tata, yen di grasia. I bondat. I bondat. Gloria na Hesus! Beibel ta bisa nos ku na prinsipio tabata e Palabra, i e Palabra tabata Dios, i e Palabra a bira karni. Kamente Dios a enkarná den e persona di Hesus. Amen. Ta e a muri pa nos riba krus. No ta un profeta. El a profetisá si, pero Hesus Ta i e ta keda Dios. Amen. I esei mi ta kere pa fe. Amen. I ta e mi ta praktiká. Pero e tardi mi ke bisa bo un kos, mi ruman. Si bo ta praktiká den un iglesia ku Hesus ta un profeta, bo tin problema ku Hesus. Pasobra e angel ta pasa bira, bisa rònt mundu, na tur nashon, tribu, lenga i pueblo, bisando teme Dios i dun'é gloria. Ke men di respetá Hesus komo Dios. Amen. Kiko mas? Ban skrin. Hesus no ta un profeta, pero Hesus ta Dios. Entre Dios, esta Tata, i hende tin un solo mediador. Hesus ta e úniko mediador di entre Dios i hende. Kon Beibel ta bis'é? Un Timoteo dos, sinku. Pasobra ta un Dios so tin. Un Dios so tin. Ke ta? I un mediador tambe entre Dios i hende, e hende Cristo Hesus. Gloria na Hesus. Amen. Wak, awe tardi mi ke bisa bo algu pa bo pa bo komprondé. Na e momentonan aki, Hesus ta intersedendo pa su yunan. Amen. Hesus, e ta e úniko mediador di entre Dios i hende. Anto Hesus ta hasiendo na nos fabor, pero bo tin ku rekonosé komo Dios. Amen. Si bo no rekonosé komo Dios, e no por intersedé pa bo, e no por abogá pa bo, e no por para pa abo den e huisio. Mi hermano, importante. Kiko mas? Ban screen. Hebreo ocho, versíkulo seis, Ma awor el a optené un sirbishi mas ekselente, komo ku e ta tambe e mediador di un mihó aliansa, kual a wòrdu stablesí riba mihó promesanan. Gloria na Hesus! E morto di Hesus riba krus, ku a kumpli ku e promé aliansa, ku ta e aliansa di matamentu di lamchi. Ora ku Hesus a muri riba krus, Tur esnan ku a kere den e sakrifisio di e aliansa, na e promé aliansa ku el a hasi ku nan dor di e manda lamchi, nan a haña pordon di nan pikánan. Awe pa nos, tur ku kere den e sakrifisio di Hesus riba krus, komo Dios ku a muri pa nos na krus, ta haña pordon di nan pikánan. Mi pregunta ta awe tardi, Bo ta kere den e sakrifisio ku Hesus a hasi pa bo na krus? Komo Dios, niun profeta no por muri pa bo. Wak, e úniko representante di Dios na tera ta Dios mes. Amen. No tin un hende por representá Dios. Ruman, bo sa kiko men di biba den karni sin peka nunka? Amen. Porque men por que men biba den nos carne asina, sin peca nunca. Jesús a biba den nos carne. Vence pecado den carne. Entonces pensei, amigo, por salva, güey. Pero no pensé kere ku e sacrificio que él hace riba e cruz. No? Ku e sacrificio ei, ku e ta válido pa mi entrega mi bida pa ami haña pordon. Mi pregunta ta, Apesar ku nos ta pasa den tantu kos, apesar ku nos ta mira pandemia, nos ta mira gobièrnunan, instabilidat tur kaminda, wak tin hendenan di Merka un por bin Kòrsou, wak awor ke nan disdi sera tur lugá bèk. Dikon? Pasobra Dios ta usa e sirkunstansia pa yama nos. Otro manera hende no ta tende mas. Ma awe no. Mi ta mira riba Facebook, ruman, hende a bira completamente leu for Dios. I mi ta bisa bo tambe, awor ke koki ta bay kaba, sea nos ke of no, hende no ta tende mas. Hende su kabes ta den goso. Awe mi ta mira videonan di den tur e koki, hende ta buska come back ku fiesta, ku kiko, ku kopa bay. Den e pandemia aki, den e problemanan ku nos tin, hende ta perde trabou, ainda bandanan ta toka bailamentu ku gosamentu. Ruman, bo no ta komprondé ku Dios ke mustra nos pa nos por buska Dios promé ku ta lat? Ruman, mi ta bisa bo algu, diabel ta astuto. Bo ta mira tur e kosnan ku ta buta aki? Tur hende su kabes ta den luar. Nun hende no ta kòrda pa Dios. Ken kopiado kiko? Ken a skio? Te mi foto mi no mira ki programanan ku e tin koy kopiado ketu bai pandem na sera atrobe. Nun hende no ta kòrda pa Dios. Un ora pa otro, bram! Aprobashon ta sera meskos di den tempu di Noe. Hendenan ta bai pèrdí pasobra e hende su mente a wòrdu desviá pa e enemigu. Ken ta brinca cu Leonard? Ken mester sinta ata ken mi hoben? Calma si kiko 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 mira ki tur hende ta den e cu cristiano ta cay den loke ey. Nos como cristian mester riba nos rudia rezando pa e almanan cu ta pereciendo afo, hendenan cu ta muri pa pandemia. Lemay gobiernonan niun ta bay drecha nada mas. Niun hende no por un hende cu ta negativo. Bijbel ta bisa mi nan ta bay drecha mas. Buska kua gobierno bo ta kere bo ta mira. Anto Hulanda ku ta un awor aki, ma nan ta nan ta wara un beki, bo ta mira profesia nan ta bai kumpli. Ku nan tambe ta bai puta lomba kanta e muraya. Pasobra awor nan ta dependé riba nan Dios ku ta nan sèn. Pero tardi o tempan Dios para nos nos famia riba kosnan Dios ta kini pa e lugarnan aki rumannan. So nan ta den grandesa kere den nan sèn. Anto Dios ta mustra nan ku Dios ta Dios, anto e sèn ta sèn. Kiko mas? Ban terminá. Hebreo nuebe diesinku, I pa e motibu aki e ta mediador di un aliansa nobo, pa esnan ku a wòrdu yamá por risibí e promesa di e herensia eterno, awor ku un morto a tuma lugá pa e redenshon di e transgreshonnan ku a wòrdu kometí bou di e promé aliansa. Sí, sigui. Hebreo 12, 24, I na Hesus, e mediador di un aliansa nobo, i na e sanger ku a wòrdu gesprengu, ku ta papia mihor kosnan ku sanger di Abel ta papia. Gloria a Dios, mi ruman. Wak e sanger di Hesus, e sanger ku a wòrdu deramá riba e krus, wak e sanger ei ta kumpra ami ku boso pikánan, mi ruman. Wak awe tardi wak no ta importá den kua piká bo ta. Wak, no ta importa ku enemigu ta bisa bo ku ku bo no ta sirbi mas, ku bo no ta konta, ku ruman wak, Dios ta dispuesto pa apsepta bo manera bo ta. Pasobra e sanger ku el a derama, e sanger ei ta kumpra bo i kumpra tur bo pikanan i duna bo e e oportunidat pa bo bira yu di Dios. Amen. Ku bon Dios ta bendishoná nos awe tardi, ruman. Pasobra pa nos komprondé ku Dios ta dispuesto pa hasi algu pa nos. Kiko mas? Ban skribi. Un problema chikito ei. Den e último dianan nos mester prediká Kristu. Efesionan tres, versíkulo ocho. Ke ta bisa? Na ami, esun di mas ménos entre tur e santunan, e grasia aki a wòrdu duná, pa prediká na e paganonan e rikesa insondabel di Kristu. Gloria na Dios. Mi rumannan, awe tardi Den nos mensahenan nos mester predica Cristo centrico. Mi ruman, mi ke bisa bo ku Bijbel ta bisa esun ku halsa Hesus, e lo wordo halsa huntu kuné. I awe tardi den e programa akinan mi ke bisa bo ku nos no ta nada. Komo predikador nos no ta nada. Pero nos mester nos mester duna e honor. Na Hesus. Wak, nos mester halsa Hesus. Pasobra e ta e úniko, e úniko ku por pordona nos nos pikánan. E ta e úniko ku por tuma nos i hasi nos yunan di Dios. E ta e úniko ku por lanka nos for di man di enemigu. Kita nos pita yu di hende pa nos bira yu di Dios. Amen. I mi pregunta ta awe tardi, Bo ta dispuesto pa Hesus ranka bo for di man di enemigu pa bo bira yu di Dios? Bo ta dispuesto pa Hesus ranka bo for di e iglesia ku ta siña bo ku Hesus ta un profeta, pa saka bo i hasi bo un yu di Dios? Wak, mi sa ku akinan ta kuminsá e problema. Mi sa ku akinan, apesar ku ban evidensia ku Hesus ta Dios, wak, nos ta keda den iglesianan ku ta siña nos ku Hesus ta un profeta. Nos ta kana kas pa kas, nos ta stòp di duna sanger, nos ta tur i por ahi. Anto por último, nos ta den man di enemigu. Anto ke pago ta? Morto eterno. Ma awe tardi, ku ya bira nochi kaba, Señor ta yama nos. Bo ta dispuesto pa por entrega bo bida den man di Hesus? Hesus ta nos úniko mediador. Hesus ta nos úniko Salbador. I e úniko ku por hasi algu na nos fabor ta Hesus. Mi pregunta ta pa mi terminá. Bo ke pa Hesus hasi algu pa bo? Pens'é. Bo ta mira ku nos no tin salida. Wak talk show nan ta papia tur dia. Tur hende ta duna nan idea. No tin nun hende por bel bisa hendenan aki ku e solushon ta den Hesus. Awe tardi mi rumannan mi ta bai resa pa bo, pa bo komprondé un kos. E úniko solushon pa nos den e mundu aki ta Hesus. Amen. Sea bo ta kere òf nò, sea bo no ke apsete òf nò, pronto lo bo sintié ora bo mira ku kosnan lo sigui bai di mal en peor. I e úniko ku nos por skapa i biba konforme su boluntat ta Hesus. Ku bon Dios bendishoná bo grandemente. I awe nochi konfia ku bo ta resa na un Dios. Hesus ta Dios. I segun bo ta drumi, drumi na pas ku Hesus. Konfesá bo pikanan. Papia ku Hesus. I por último, Hesus lo salba bo. Ku bon Dios bendishoná bo grandemente. I e pas di Dios a un asiento den bo kurason. Ku bon Dios bendishoná bo. Nos ta resa. Amante Hesus, Tata di amor ku ta biba den alturanan di sielu, awe nochi, Señor, bo nomber ta halsá komo e úniko Salbador di entre hende i Dios. Amen. Bo ta Dios. I nos ta rekonosé bo awe nochi komo Dios. Danki ku bo ta amonestá na nos. I bo ta mustra nos bo palabra i ku e angel ta bisa teme Dios i dun'é gloria. I pa nos teme Dios i dun'é gloria e úniko Dios ku nos a mira riba tera ta Hesus. Bo ta 100% Dios i 100% hende. Señor, tin un ka di orashon akinan. Señor, tin persona aki den ku ta malu. Señor, bo ta Dios, pone bo man kurativo riba nan, konforme bo santu boluntat. Tin a pèrdè trabou, tin tin problema familiar. Señor, abo konosé tur su problema. Meskos awe tardi, Señor, tin persona ku ta mira e programa aki. Laga nan sa ku Hesus, ku bo ta Dios. Duna nan un evidensia. Hasi algu na nan fabor. I ku nan por rekonosé ku e presentá ku nos a presentá bo komo Dios ta bèrdat ku nos a presentá Hesus komo Dios. Keda ku nos na un manera spesial. Trese nos bèk djasabra anochi, djabièrnè anochi. Sigui inspirá nos pa nos papia na e komunidat di mundu i ku bo angelnan santu por sigui kompañá nos i bo spiritu santu keda den nos. Ta nos rogamentu, pidimentu huntamente ku pordon di tur nos faltanan, nos ta pidi den e dushi tambe poderoso nòmber di bo úniko Yu, Cristo Hesus. Amen. Amen, amen. Danki, Hesus. Ku bon Dios bendishoná nos grandemente i manera semper nos ta bisa, keda den e pas di Señor. Ku bon Dios bendishoná bo. Amen. E fe di Hesus ta presentá e último yamada pa un mundu den skuridat. E mensahe di e tres angelnan, un evangelio pa henter mundu, pasobra e huisio a kuminsá pa nos mundu. Ah, wèl. Wak pa bo ta klabá na Bons TV for di shetor te ku ocho or di anochi kuminsando dia 20 di yüli te ku ougùstùs. Bo ruman den Kristu, Sidney Isidora. Ku tópikonan importante pa e tempu di kua nos mundu ta den dje. Pa mas informashon yama 528, 0768. No laga niun niun hende konta bo di e temanan aki, bo mes tin ku sintonis'é i skuch'é. E promé, i e di dos, i e di tres angel ta pasa bai. Wak pa bo ta on.